Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo ustad alah tuo. Amal saliah kito pabanyak, buliah nanti insya Allah masuak sarugo. Amin ya rabbal alamin. Nan kito muliakan, Bapak Haji Bakhtiar beserta Ibu. Sabalun tamu bararak datang, alek bararak tibo, sarok di laman lah disapu, bananti jo pintu nan tabukak, sarato lapiak nan takambang. Dek barundiang balapeh arak, bakato sasudah makan, baliau manyampaian ka ambo tadi, tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah nasi nan taedang, abihanlah samba kasadono. Jadi nan tarakhir tadi itu baso Bukiktinggi. Di kito nan datang, bapak-bapak, tantu sajo dimuliakan saruan tuan rumah. Singkek se jawab no. Dari Pitalah ka Batipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah kami lai amuah, konon mamakan nan taedang. Ambo mandoa ka Allah, semoga Bapak Haji Bakhtiar beserta Ibu nan lah mamuliakan kami sabagai tamu ari kini, dinilai karajo ko amal saleh di Allah. Kemudian nanti, kalau sampai saatnyo, biang tabuak gantiang lah putuih, arwah babaliak ka nan punyo, sadonyo kito berharap, mungkin seluruh orang mukmin, tidak saja yang ditulis di spanduk itu, kito berharap kasadonyo mati husnul khatimah. Amin. Kita puji Allah dengan pujian yang setinggi-tingginya, satinggi-tingginyo. Kito syukuri sadalam-dalamnyo. Karano, "Inna a'tainakal kautsar." Sesungguhnya banyak sekali nikmat yang sudah diturunkan Allah ka Nabi Muhammad jo ka kito. Kemudian, nan kaduo, kito hormati dulu Pak Haji Tabrani, salah satu perawi hadis di zaman Rasulullah. Ada Nasai, ada Turmuzi, ada Daruqutni, ado Tabrani, ado Ibnu Majah. Tapi kalau namo ambo jan lai ka parawi hadis, namo ko se bamasalah. Ristawardi, itu namo ambo. A masalahnyo, satiok ambo mambayia lampu di PLN, kan dapek beko tandonyo tu, tando pambayaran. "Tarimo kasih Nyonya Ristawardi." Jadi namo ambo ko kecek urang PLN, ambo padusi. Tapi ambo syukuri karano namo tu pambarian ayah ambo. Ado kapanjangannyo. R tu rukun. Is istiqamah. Bara kawan-kawan di partai maimbau ambo untuak sato bapulitik, ndak ado ilimu ambo doh. Ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, ndak bisa ambo jadi urang pulitik. Jadi, kalau ado acara apak di partai, diimbau ambo mangaji, mandoa, ambo datang, insya Allah. Tapi kalau tajun ka sinan, ndak bisa ambo. Kapatang ko kan lah gaek ambo tu, pemilu nan patang. Ado juo lai nan maajak, Partai Amanat Nasional. Ha. Tapi ndak amuah ambo doh. Ha, tu mudah-mudahan itu istiqamah. Karano kalau lah jadi anggota DPR lo, kan beko banyak acara reses, rapek, sagalo macam. Ha, awak ndak pai bakutubah lai. Itu bangih masyarakat, Pak. Bangih bana. Akhironyo 5 tahun nan ka tibo ndak tapiliah lai. Iya kan? Ah, urang ndak amuah lo mintak kutubah lai. Di DPR sudah ustaz lai je. Ah, iya kan? Ah, itu. Jadi karajo ko ndak amuah mangauik jo ujuang siku, ujuang jari lapeh. Jadi, a nan diamanahan Allah ka awak, itu nan tadalami sajak mudo, ya kan? Itu salanjuik lai. Salanjuik itu. Jadi, sampai kini, ambo lah bacaramah ko, Pak, 40 tahun. Ya kan? Sajak dari umur 29, kini lah baumur 71. Lai ado pensiunnyo? Ndak nampaknyo doh. Ya kan? Kalau jadi pegawai, jadi kepala PU, pensiun. Ya kan? Nah. Jadi ustaz ko mungkin ndak talok pai lai sakik-sakik atau maningga. Kalau di Baso jangkang namonyo. Bang ko ndak nampak-nampak si anu lah, anu lah jangkang. Ha, tu je, Pak. Tu. Ha, kalau lah jangkang ko mungkin yo ndak lah. Tu baso di kampuang ambo di Baso. Urang Baso baalang-alang, urang Kamang mangumpa tali, kok lai kayo dunia takambang, nan bansaik baibo ati. Yang kita hormati seluruh bapak-bapak, Minang Saiyo Cipinang, ya. Minang Sarumpun, Minang Sarumpun Cipinang. Mungkin ado terdiri ambo pai ka Bali, diimbau dek urang Minang, ado IKPS, ado IKTD, ado KKA, ado IKLA, ado PKDP. PKDP ko mungkin secara besar-besaran organisasi urang Pariaman. Ya kan, PKPS Pesisir Selatan, IKTD Ikatan Keluarga Tanah Datar, KKA Kerukunan Keluarga Agam, IKLA Ikatan Keluarga Luak Agam. Jadi banyak. Mako di siko disatukan sadonyo Minang Sarumpun Cipinang. Tapi lai ndak ado nan kalua dari pinjaro lai. Ya. Ya. Lalu acok. Lalu acok dakek pinjaro. Kemudian Payokumbuah jo Limo Puluah Kota itu Gonjong Limo di Bali tu namo. Gonjong Limo. Mudah-mudahan kito Minang Sarumpun ko, kun kal yaden wala takun kal ainen. Hendaklah kita seperti dua tangan, jan sarupo duo mato. Ambo lah 71 tahun, Pak, bara umua tangan ambo? 71 lo, karano nan ndak ciek-ciek lahia tu. Ha. Ado nan bacakak? Indak. Padahal tangan suok ko manolong mamakaian cincin jo luji, luji tu. Ya kan? Ha, ko luji namonyo. Ha, anak-anak mudo kini tu, ndak tahu lah. Anak luji ko. Ha, ya kan? Ha, luji ko jam tangan. Ha, jam tangan. Sia nan mamasangan cako? Tangan suok. Ya kan? Pakailah di ang cincin jo luji ko, ang tiok ari mawai nan ka pulun sen. Kalau kumuah tu baso Padang. Ya kan? Barasa dari baso Arab. Kumamah. Kumuah mah. Ha. Jadi kuma tu baso Arab. Kalau di kampuang ambo ka pulun. Ambo dek lah lamo di Padang, Pak. Banyak lo baso Padang ko nan tatiru tiok ari, lupo jo baso-baso. Ha, ado etek ambo nan paliang bunsu, namo liau Rawani. Ha, ari rayo kapatang ko. Manete se karajo ang kini, yo. Tu lah lamo ambo ndak mandanga manete. Iya kan? Ibu-ibu ado nan tahu tu baso tu? Ha. Oh, iya, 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 baputa se. Ha. Iya kan? Ha, tu baso lamo. Elok-elok ang malinteh jalan, yo. Sabab waang tu ndak bara jarak no umua no jo den, walaupun aden etek ang. Yo, kiro-kiro tuo 4 tahun lo dari awak. Pi etek, adiak biai, ya kan? Baiko ang malinteh, malengah-lengah ang, ilindih no ang di oto. Ha. Ya kan? Ha, tu. Ha. Ha, ilindih no. Ha. Ya kan? Kalau di siko kan tabrak, ya kan? Ha, tabrak. Ha, itu lindih. Ya. Igiliang no. Ha, itu lah agak modern je mah. Tapi kalau bahaso kami, lindih no. Baserak-serak tulang no di jalan. Ha. Nan ambo hormati seluruh niniak mamak, Minang Sarumpun Cipinang. Nan baurek baaka tunggang, nan babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek. Makanan anak kamanakan. Walaupun kito tingga di rantau, ka langik tabanglah bangau, rawok no ka tanah juo, jan lupo rasuak jo jariau, tunggak harus takana jo sandi no. Karano jariau paran atok kasau lai lakek no, dek ado tunggak jo sandi. Mako kito harus mancintai tampek lahia kito di ma nagari awak. Mudah-mudahan kito ndak lupo sadonyo ka kampuang halaman awak. Kalau Pak Tabrani kecek baliau tadi, tari dari Kurai Taji. Ambo dulu ado kesenian namono gamat. Ah, bagamat. Ikon, ah, tu ado pantunnyo tu. Kurai Taji tu. Iya kan? Pariaman tadanga langang, sintuak di baruah Kurai Taji. Mamak di rantau tadanga sanang, baolah tompang badan kami. Ha. Jadi, urang di kampuang banyak manyangko urang di rantau ko sanang. Pado sanang ko kudian dapek di awak, kalau lai masuak sarugo. Ah, baru di dunia ko ndak ado sanang. Karano dunia itu permainan, dunia itu senda gurau, dunia itu tipu daya, dunia itu mata'un qalil, kesenangan nan saketek, nan sakaciak, nan saketek. Nama nan takana dek ambo baso Minang, ambo sabuik lah yo. Kalau urang pasisia tu, ah, bapo sotong yuang, bapo gano ang. Ah, tu pasisia tu, aku dengar. Lah jak tadi yang nan tunggu lah, ndak tibo-tibo, dah kateh lah tantak, den ka bawah lah tonjak. Ah, tu urang Muaro Paneh tu. Ya kan? Ha. Samaso Ulando dang yuang, ondeh-ondeh aja dang, ko adang aja. Katanduian kuaso aja. Kue si abih, ko aweh ya. Urang ma? Itu. Ah, tu. Ya kan? Ah, tu Piaman ko. Sajaleh-jaleh awak tukang jaik di Piaman, tibo di Jakarta lah tailor jenye. Tapi, ah. Kama kak cako du lah panek den mananti kak, ndak tibo-tibo kak doh. Pase den pai, se den lai. Urang ma? Ha, urang Bukittinggi. Ya Allah. Urang Bukittinggi. Ha. Ya kan? Bolah lah ka ambiak layuang, ka dibawa kakak mudiak je, urang ma? Ya kan? Jadi, ha. Jadi, kalau itu, ah, kalau kami di Baso, ya kan, kama cako tu. Nah, ado urang di ateh Baso tu mandaki jalannyo ka ateh, di ateh Baso kampuang tu. Ma cako tu, cek. Ma cako tu, cek, urang ma? Urang Canduang. Apo mangko co itu baso urang Canduang tu? Karano nyo nagari mandaki ka manuju gunuang. Dulu kan ndak ado kendaraan. Mako urang balanjo di Pasa Baso, ya kan, sudah manuka, bajujuang se pambali tu malalui jalan. Jadi urang batanyo, angok no sasak. Ah, jadi potong no se baso tu. Kama cako du. Tu kalau angok normal. Tapi dek angok no sadang sasak, bababan, ma cako tu. Ah, jadi sampai kini taraja lah baso tu di no. Ndak bisa diubah-ubah. Jadi, apa saja membentuk orang. Ya kan? Nah, mudah-mudahan Allah memberikan berkah ka kito. Amin. Nan ambo hormati urang Minang sarumpun Cipinang, nan di pihak cadiak pandai jo alim ulama, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan alim ulama kito badan sehat, diberikan oleh Allah tambahan ilmu, dan kita semuanya semakin taat mengarahkan anak cucu kito ka agamo Islam. Amin. Sia lai, ibu-ibu lai. Nan ambo hormati ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan. Ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, Kok iduik tampaik baniaik, kok mati tampaik banasa. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Tahu di paneh ka malatuik, tahu di rantiang ka mancucuak, tahu di dahan ka maimpok, jaleh di bayang kato sampai. Satitiak minyak di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Co itu ibu-ibu ko santiang no mamasak. Cakolah kito rasokan. Ya kan? Ha, mudah-mudahan jadi pahalo di beliau nan manyadiokan kito makan jo minum. Amin. Ado nan gadih ko ndak? Ndak ado, ndak ado lai. Gadih lah talampau sabanyak. Kalau ado nan gadih anak kami, kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadono. Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan. Lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran, di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku kalian lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah gagadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kini lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang kami suruah sakolah, malam diaja mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih kami ladangkan nak, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih kami gadangkan, ka ganti amak kok tuo. Mudah-mudahan ananda kami menjadi remaja yang taat, salehah, dan taat patuh kepada kedua orang tua. Amin. Ya Rabb. Sia lai anak bujang tu. Iyolah, urang. Ha. Ya. Iyo, parik paga di dalam kampuang. Pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, paapuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Mudah-mudahan remaja kito manjadi pangganti kito nan samakin santiang dari awak. Ya. Nan samakin santiang anak mudo tu dari awak, nan lah mulai uzur. Gigi lah gugua, uban lah batabua, salemo lah tasumbua, duduak lah paunjua, lah suko makan bubua. Suatu saat nanti masuak, ha, kubua. Ka kito alami sado, ka sado-sadonyo. Setelah kita puji Allah, kita bersalawat ke Nabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kalau sekadar mandanga ceramah ambo, kalau banyak di YouTube. Ado nanyo TikTok kan di urang. Tu urang tu mah apo lah tu, ya kan? Ambiak sakarek-sakarek, ah, tu di TikTok kan. Ado namonyo snack video. Macam-macam namonyo. Ya. Dan dari channel nan kami mulai bulan puaso dulu, itu banyak jo dibajak urang. Tampilannyo dituka, isinyo itu. Tapi ndak baa, itu kaji. Mudah-mudahan mailia pahalonyo ka ambo. Mailia pahalonyo ka urang nan marakam. Mailia pahalonyo ka urang nan man-share. Mailia pahalonyo ka urang nan maantak jo tunjuak. Nampak dinyo. Ha, nyo antak jo tunjuak. Ndak takana dek ambo namonyo urang gaek ko, ndak anu lai. Subscribe. Ah, itu namonyo. Kan? Ah, itu. Ya kan? Ah, kasadonyo dapek pahalo. Amin. Jadi, kalau di YouTube, kan lah lamo dicaliak. Ha. Tapi, lain lo caro no mancaliak ustaz tu dari dakek. Adek urang ingin mancaliak dari nan ampia ko, bantuak na sia na ustaz tu. Kalau ibu caliak kini, nampak cacek tubuah ambo sadonyo. Nan partamo iduang gadang, nan kaduo ketek talingo sabalah. Ya. Ya. Pak, karano dah di YouTube tu, dek gambar ndak jaleh bana. Ha, gambar, ya kan. Mudah-mudahan kito batamu kini terjalin persaudaraan di antaro awak sebagai ukhuwah Islamiyah. Kemudian, apak-apak nan lah lamo ndak mamakai bahaso Minang, Nyo di ma awak tingga mah, di ma bumi dipijak, sinan langik dijunjuang. Ya kan? Ha, ado kamanakan ambo kini alah teloh-telohnyo mangecek jo baso awak. Karano anok jo bini no di Amerika. Anak lai agak pandai jo maniru baso Inggris ko urang Piaman. Iyo, Pak. "Come here," kecek urang Piaman. "Kamahi," kecek. Ha. Itulah itu. Ya kan? Ha. Itu dari bahasa Inggris tu. Kemudian, kito bakumpua-kumpua siko kini, ado anak ambo, nyo urang Koto Tuo, Kacamatan Ampek Koto, Agam. Namonyo Jeffrey, baliau adolah mampunyoi di Jakarta ko Monita Umrah. Ha, tu urangnyo nan di baliak kurisi tu. Mudo, gagah, hitam manih. Pi lah babini, ya kan? Ha, ndak bisa dijapuik ka minantu lai. Manangih bini no beko. Ha, ya kan? Masih muda. Jadi, kalau urang di Padang ka mandaftar jo Bonita ko, itu ado lo kantua no Sinin. Tahu Sinin? Nah, iya. Situ, ya kan? Nah. Kalau bahaso Piamannyo tu, here. Ah, itu sudah. Ya kan? Nah, sini. Nah, itu. Bahaso Piaman tu. Piaman tu caliak lah, perbatasannyo Australia sajo tu. Ya, Australia sajo. Sabab tu tapi lah. Ah, di tapi lauik. Di Padang, kantua baliau ko, itu dakek, anu, Kapeh Panji. Ya, di Bukittinggi. Di Kapeh Panji, kantua Bonita ko, dakek kadai tangkelek. Jadi, toko urang diagiah namo Tangkelek. Tarompa kayu tu mah. Nan mambuek urang Parik Putuih. Ha. Parik putuih banda bakali, dikali anak subang-subang, hukum putuih bak kari kini, carian untuang surang-surang. Ha, ko urang carai ko. Jan dipakai lo pantun tu dek awak. Ya kan, kalau dapek awak bia basiarak, nah, awak laki bini, lai tahu basiarak. Ha, dipelok baliak. A namo no. Dari Gantiang ka Bukik Putuih, lalu jambatan subarang Padang, walaupun lah gantiang jan diputuih, tinggakan juo salai banang. Ya. Karano kito lah lamo basamo-samo, suko dan duko, rusuah jo sanang, mambina rumah tangga. Kalau terjadi gesekan-gesekan, tu biaso sen. Bamantun, apak lain, biyai lain, nagari lain, suku lain, sipek lah, sipek lain. Ha, itu urang suami isteri tu biaso basalisiah paham. Kalau urang badunsanak sajo, itu jo apak no, jo amai no, alih ado basalisiah. Pakaro tanah, pakaro warisan, sagalo macam lah. Apolai urang suami isteri. Ha. Ibu-ibu, kalau ado apak bangih, jan dilawan. Aniang sano, Pak. Iya kan? Apak gau je no. Ha, kalau di baso kan gau. Apak gau. Apak lah lamo mati dah, je no dah sakik. Badoso, Pak. Amai gau, amai pai baliak baru dah. Kok ado pasan uda awak sampai ambiak ko. Pandia kau, uda lai kapalo PU, ambo urang biaso se. Ajailah ambo. Gilo kau, yo malang nah uda dapek bini gilo tu. Jadi, kito ndak buliah mampatamukan duo amarah. Pasti kekal pergaulan itu sampai kakek nenek. Ambo dulu, bapak-bapak, kutiko anak-anak ambo tu ketek, ah. Ha, ari Akaik tu pai dari Limau Manih, dari Bukik Putuih, maraton ka Bukik Aia Manih. Ha, bali nasi rameh, lai tu nasi rameh. Ha, bali nasi rameh di Rawang. Jinjiang. Tibo di Batu Malin Kundang tu kami istirahat makan sinan. Lalulah urang gaek, ya kan, pakai baju training, sarawa ko iguluang no sampai ka lutuik. Sipatu dipacik jo tangan sabalah kalua, tangan nan sabalah ka dalam basilang suami isteri tu. Nah, Galak-galak sapanjang jalan tu. Di tapi pantai, Pantai Manih tu kan rancak aluih-aluih ombak no. Ya kan? Lah tibo dakek ambo, ya kan? Kalau mato ambo ndak salah, ko Ustaz Ristawardi, yo? Iyo, Pak. Ambo mandanga Ustaz mangaji taruih, pi di rumah ambo sajo. Ambo cigokan di pintu. Ha, ambo sibukan, banyak tu bahaso Minang tu. Cigokan, sibukan, ciliang. Den ciliang sajo di pintu. Iya kan? Lah ampia nah baliau, ko baliau galak kaduo-duonyo, ambo lo tagalak mancaliak. Bab itu, ndak bagigi kaduo nah. Iya kan? Ndak bagigi. Lah bara umua Apak, lah 93. Talok maraton. Ya kan? Ibu bara? Ibu 79. Ah, sekarang pertanyaan no ka apak-apak, ibu-ibu, tangan liau basilang, liau galak-galak, baduo sapanjang jalan, apokoh baliau mangulang cinto nan tertunda? Atau sadang kasmaran? Tidak. Ah, itu namonyo rahmah. Nan laki no lah ibo bana ka bini no. Nan bini no sayang bana ka laki no. Iya kan? Indak cinta lai. Ba cinta muko lah co taruang bawok nah. Iya kan? Ha, ado cinta lai. Iya kan? Ha. Jadi ibu-ibu kalau lah bantuak taruang bawok, ndak manarik lai. Iya kan? Ah, itunyo. Iya, iya kan? Ya, so, itu ka tajadi ka awak perubahan alam. Ah, jadi kito pertahankan dari mudo namo no dulu sakinah, lah baranak-ranak namo no mawadah, lah gaek-gaek namo no rahmah. Iya kan? Kalau mantun awak taruih, ibu-ibu, bapak-bapak, pasti ka mati awak aman. Iya kan? Anak-anak awak mandoa, "Ya Allah, teruslah berkahi ibu saya dan ayah saya ini. Ambo barasa dari baliau, ya Allah. Mangko disabuiklah ambo ko abih dagiang tulang dirawik." Kan itu sayang awak ka anak. Doanyo awak di anak ko. Alhamdulillah. Ya kan? Jadi tujuan kita hidup ini untuk terus malangkah manuju Allah. Ndak ado kito nan mundur. Malangkah manuju Allah. Ah, di Jakarta, kantua Bonita ko ambo sambiak lo lah baliak yo. Ha, iya kan? Ah, tu kaum muslimin dakek Pasa Tanah Abang. Urang Padang manyabuik Tanah Sirah. Di ma nak Mak manggaleh, Mak? Tanah Sirah. Tanah Sirah di ma? Ko Jakarta, Tanah Abang, Mak. Ah, samo sen tu. Iya kan? Tanah Sirah, Tanah Abang, samo sen. Di ibu-ibu, kalau ado ingin bergabung, ya kan? Bergabunglah dengan Bonita Umrah. Dan bagaimana selengkapnya, tentu saja kita berhubungan dengan beliau, tanyo ka beliau beko bara nomor HP-nyo. Ya kan? Alhamdulillah, saat ini kita bertemu di sini di rumah Bapak Haji Baktiar. Tentu saja kita pertama-tama karano salamo ko Apak Ibu maliek di YouTube, kini bisa secaro langsung. Ya kan? Ah, nikmat Allah nan banyak tu kito syukuri, salah satunyo itu untuk mambawa kito husnul khatimah. Kito suami isteri, saiyo sakato sampai mati, itu ka mambawa kito husnul khatimah. Taat dengan aturan Allah, baa caro iduik ko manuruik Allah, tu awak pasti husnul khatimah. Di bulan kini ko ado urang Islam mangumpuan untuak ka didabiah, namonyo korban. Itu untuak mandakekan diri kito kapado Allah supayo husnul khatimah. Karano qaraba yaqrabu qarban qaribun. Qarib tu artinyo dakek. Urang nan suko bakorban, no ka dakek jo Allah. Ah, Allah tu nan ka kito dakek-i, jan manjauah. Ado istilah duo, takuiklah ka Allah. Ya kan? Ah, nan takuik tu, Pak, katonyo takwa. Ya kan? Takwa itu bukan takuik. Apa itu takwa? Memeliharo diri, jan terjerumus kepada dosa besar, Dan kita tetap berjalan di jalan yang dibentangkan Allah. Ha, tu takwa. Iya kan? Ha, pernah ditanyo dek seorang kawan dek beliau Khalifah Umar bin Khattab, namonyo Ubayyah bin Ka'ab. "Ya Amirul Mukminin, wahai rajanya orang mukmin, ambo batanyo, karano engkau lah lamo bergaul jo Rasulullah. Tantu dakek di tapi aia, dingin di tapi aia, angek di tapi api. Adek engkau barampia badakek jo Rasulullah lamo bergaul, tantu engkau banyak manimbo ilmu dari beliau. Apo nan disabuik takwa?" Dijawab dek Khalifah Umar, "Ubay, pernahkah engkau bajalan di dalam duri banyak?" Lai. "Apokoh engkau punyo tarompa, punyo tangkelek, punyo sipatu?" Indak. "Tacucuak kaki engkau di duri tu?" Indak. "Baa mangko indak?" "Ambo bahati-hati bana agar jan dicucuak duri." Ah, dengan penjawaban nan sarupo itu, berarti a nan engkau tanyokan tako lah tajawab sandiri. Baso urang takwa tu berhati-hati. Ya kan? Jadi, kepada Allah, kata sebagian ulama, awak ndak buliah takuik tu, tapi cinta. A bedanyo urang takuik jo urang cinta? Nah, kalau takuik, manjarak. Kalau cinta, mandakek. Ambo samaso bujang dulu bapamoleh cek urang Bukittinggi. Iya kan? Taragak jo no. Iya kan? Ah, pai ak bajalan manuju kampuang no. Ndak lo basuo doh. Ah, nampak dulu urang dulu kan bakain panjang. Ah, nampak kain panjang no tu tasangkuik di bungo seribu daun. Lai tadanga bungo seribu daun. Ah, lah sanang jo ati. Acu itu urang cinta. Ya kan? Nah, ini. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, begitu jo nan ambo alami kini. Di ma ambo singgah di rumah makan, pai mangaji ka Riau, ka Rokan Ulu, ka Teluk Kuantan, ka Jambi, ka Bengkulu. Singgah di rumah makan, di bawah urang mambao kan. Caliaknyo ape? Caliak jo ambo. Caliak ape? Caliak jo ambo. Bah, saroman urang di ape tu jo ambo. Iyo. Co caliak nah baliak lo. Ah, aku minta foto leh. Ya kan? Alah bantuak selebriti lo, urang umua 71 tahun. Ko nak foto, ko nak foto. Ya kan? Urang gaek ajo foto. Ah, tapi itulah. Kalau ada sesuatu yang menggugah hati kita itu, ya kan? Kita mencintai itu, menjadikan kita suka. Ah, urang ndak sambayang, kiro-kiro lai cinto jo Allah? Indak, Pak. Indak cinto jo Allah tu. Urang nan sambayang sajo, Pak, ya kan, cinto jo Allah tu, ah. Rukuak no tumakninah, sujuik no tumakninah. Ha, sadangnyo sujuik tarakhir tu, ah, Allahumma khtim lana a'malana wa ajalana ya Allah bi husnil khatimah. Labiah-labiah awak salat tahajud, Pak. Bara awak kalamo no sujuik tu agak 10 minik, urang ndak ado maikuik awak lakang. Ya kan? Banyak doa nan ka dibaco kutiko sujuik. Allahumma ja'alni bi rahmatika min ahlil jannah. Jadikanlah aku ini dengan rahmat Engkau menjadi penduduk sorga, ya Allah. Biko tarakhir, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ah, semakin lama kita sujud itu, ya kan, semakin terasa kelezatan kita memohon kepada Allah, semakin cinta kita kepada Beliau. Sehingga semakin jauh kita dari berbuat maksiat. Ah, itu beda takuik jo cinta. Ya kan? Ah, malah setiap hari ini kita hendaknya semakin dalam cinta kita kepada Allah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, ibu rato-rato kito nan lah baumua, ko lah baminantu ko yo. Lai sayang ka minantu, Bu? Lai. Batanyo ambo ciek, ka minantu kayo ibu sanang atau ka minantu bansaik? Iya kan? Kadang-kadang barubah dek urang, Bu. Kalau lai kayo minantu, baimbau gala no taruih. Sutan Palindih. Ah, kalau lah bansaik no, Setan Ibilih. Awak asuang anak bagai. Lah salamo ko nikah, caliaklah kawan samo sekolah jo kau. Lah tabuek rumah, dek no tabuek ruko. Iya kan? Lah manggaleh no di Tanah Abang. Ako anak se batambah banyak. Ya kan? Ndak ka manggadang aia laki ko, ndak batalua ayam no rumah. Ah, mintak se lah carai, Li. Ah, kalau urang Sungai Pua tu, Li je. Mintak se lah carai, Li. Ako salah karajo. Andak no pisang nan condong, nan tak babuah ko nan ka ditungkek. Iyo ndak? Supayo no jan rabah. Pisang nan babuah tu padiah se lah. Bisa jadi pisang kipsri, anu mah. Pak, ya. Ya, nak tantu. Ka nyolah se lah. Ah, bisa nyolah sado tu mah. Iya kan? Kalau pisang tu lah masak, tagok, bisa diolah sandiri, ndak paralu diparatian dek awak. Ah, nan bansaik ko. Nan bansaik ko ditolong. Itu awak marak bareh ka cupak. Cupak jo nan ka panuah. Kalau cupak panuah gantang balanjuang, beko batanak awak. Nasi jo nan ka lamak ka dimakan basamo. Jadi, jan ado jo pemisahan sayang antaro anak jo minantu nan bansaik jo nan kayo. Tu ndak adil lah sabagai urang gaek. Nah, kemudian, sabanyak anak awak, Pak, itu ndak ka samo karakternyo. Nah, Pak Tabrani tadi bacurito jo ambo. Anak-anak ambo, Pak Ustaz, itu ado nan lahia di Lampuang, ado nan lahia di Jakarta, ado nan lahia di Palembang. Jadi, baliau kamari babelok ko pai marantau. Susahnyo lai urang Padang je, no. Tapi, ndak amuah apo, maikuti sarupo awak kini ko aja. Ah, itu problem je. Ya kan? Ah, jadi sabananyo ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau di rumah awak, ya kan, kok urang Solok, ibu, ajanyo bahaso Solok ka anak. Ya kan? Nah, buliah ndak lupo nak. Urang Bukittinggi ajan bahaso Bukittinggi. Urang Piaman itu jo, mangecek bahaso Piaman sajo nyo. Iya kan? Nah. Ya kan? Tu. Nah, samo, ya kan? Bialah nyo di sekolah bahaso sajo, pi di rumah jan babahaso Indonesia awak. Ya kan? Bahaso awak sajo. Jadi kalau bahaso awak sajo, anak bisa co itu. Bisa-bisa no kudian, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, indak bisa tantu nagari no lai. Asa no. Ya kan? Ha, labiah-labiah kini anak-anak ko macik HP. Dibawo no pulang kampuang, kadang-kadang anak di SMP, di SMA tu, Pak, tibo di rumah. Ya kan? Ha. Nyo lai basalam nyo dunsanak tu. Ha. Ndak tantu. Jadi, a nan tajadi di zaman modern ko, ado plus no, ado minus no. Ya, minus. Iya kan? Kadang-kadang ndak tantu dinyo lai, nan ma nan mamak, nan ma nan tuan, nan ma nan ipa, nan ma nan bisan. Nah. Kaum muslimin, ajanyo ka anak awak, kalau ka naiak ka rumah dunsanak no, ndak cukuik jo bel sajo no. Oh. Ya, batuak. Walaupun awak ndak sadang dibatuak. Iya kan? Ha. Mandaham. Ha, mandaham. Ha. Karano mungkin dunsanak awak jo laki no sadang bagaluik di rumah. Mandanga awak batuak tu no takajuik, ilakek no, kodek no sakali. Ceda no. Iya kan? Lai takana kodek jo ceda. Ha. Akhirnyo urang lah no, sajo jilbab. Itu ndak takana kodek lai, ndak takana ceda. Ceda tu sabananyo dari bahaso Arab, cadar. Ya kan? Untuk manutuik aurat gitu. Nah, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat. Sudah tu alai. Kalau ado buku-buku mengenai adaik Minang, ya kan? Ah, kito bali, banyak di pustaka tu. Ado kini buku, mungkin lah sudah lah beredar di pustaka, karangan Mak Yus Datuak Parpatiah. Baliau tu urang Guguak, Bayua, urang Guguak Sungai Batang, Maninjau. Ya kan? Jadi, bisa sajo di anak-anak awak ndak tantu di no lai, a kato malereang, a kato mandaki, a kato mandata. Ah, sabagai contoh, Bu. Awak kalau kutiko sakik, awak maso ketek, maso kaciak, kan kangkang kameh urang gaek awak pai mananyoan ubek. Kangkang kameh. Ya kan? Cameh no kapalo awak angek tun, pailah den mintaan ubek no sabanta yo. Ha. Ubek nan nyo urang pandai manawa ko, tu dicari sakali. Baliak lo ken baliak, didoaan sakali, diagiah saripati no. Tu pulang. Ai duduak no awak, minum aia nak, minum ubek nak. Tu ilampok no kaniang awak jo kalupak pisang. Jo kalupak pisang. Tu iambuih-ambuih no jo kaniang, pucuak kawa, pucuak kapelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Sehat lah awak ang baliak juo. Cak itu. Tapi kalau awak sakik, ado anak agak balimo, agak tujuah. Ditelepon no uda no. Da, yo. Lai tahu uda sakik amak? Lai. Pi den sampik nah, awang se pai lo yo. Cak itu. Tu kato mandaki tu, Pak. Biaso no tu. Karano anak tu kato mandaki ka awak. Pai se lah ang lu, aden tasampik mah. Bisuak den ken. Iya kan? Cak itu, jan baketek ati awak. Biaso. Kalau ayah kato manurun, abih dagiang, tulang dirawik. Cak itu kalau ayah ka anak. Ha. Jadi, supayo anak ko jan badoso tasabab di awak, jan bakaciak ati awak kok talambek no mancaliak. Kok indak nan nomor satu, nan nomor duo, kan alah. Kok indak nan nomor tigo, nan nomor ampek kan alah. Tu mangko anak jan duo sen. Iya kan? Kalau duo sen anak awak, yang tak nak dibindi jek, kan, inyo kalau duo jek, mano deh? Tu, ya. Ambo anak ambo limo, Pak. Iya kan? Iya kan? Jadi, tu kato mandaka, ado nan ka ambo tanyoan ciek, kok lai saragam pandapek awak. Apak sajak, kalau kini kan sajak dari PAUD anak urang sekolah. Kalau ambo dulu SD sinyo. Masuak TK ndak ado di zaman ambo tu lah. Masuak SD tahun 58, urang parang. Baranti lo. Masuak tahun 59, ayah lari lo ka rimbo. Akhianyo tamaik SD ko ndak sasuai jo umua lai. Iya kan? Tamaik tahun 67, dek masuak baranti, masuak baranti. Sampai awak sekolah tinggi, sampai kito jadi sarjana, sampai karajo, iya kan? Sagalo biaya nan kito kaluaan untuak pandidikan anak tu, paragiah tu pasalang. Ya. Paragiah agak aluih je tu. Nan anu nah itu harus wajib nafkah. Ha, ba mangko itu, maaf ambo yo, Bu. Anak lahia ka dunia awak ko kandak no atau parangai awak jo biaya no? Ha. Bacolah Pak Inok Manuan, anak ko lahia no ka dunia, kandak no atau parangai awak jo biaya no? Nah, tu. Iya kan? Jadi, itu kasadonyo paragiah. Kalau ado anak ko nan lupo jo awak, ya kan? Kalau ambo kecek tadi, ya kan? Ndak ka samo se sipek anak ko doh. Ha. Lupo no jo awak, ndak icaliak-caliak no awak doh, batanyo indak, sagalo indak. Jan no, ah. Ndeh, nak eh, lah sapakan den sakik, ndak tibo ang. Kutiko ang sakolah dulu, nak, jo bareh basalang ang den carian. Kini ko baleh no di ang, kini den ang di rumah bini ang sen, ndak ang caliak-caliak den. Itu paragiah namo no pasalang. Ya kan? Tu pasalang. Jadi jan mamun saromantun. Jan manokok jan urang Padang. Iya kan? Ndak buliah, ndak ado pahalonyo lah dia. Manafkahi keluarga tu kan kewajiban tu. Tapi kalau ikhlas awak bapahalo. Jadi kalau ado anak lupo jo awak, jan sampai tasabuik namo dia itu. Iya kan? Ang di rumah bini ang salai. Nak mancaliak-caliak den. Nan kecek dunsanak awak, ka lai kirim nano pitih makak. Kan? Babuek lo pantun ciek lai. Angku kapalo mandi angin, maracak kudo ka galanggang, jan den arok dek pakirin nak, waang mancaliak mangko sanang. Ma tu, rabab pasisia. Ai. Lai pandai jo Pak barabab. Ini. Ya kan? Itu. Jadi, kaum muslimin, kadang-kadang awak lupo jo itu. Lupo awak bahwa itu sebenarnya tanggung jawab dan itu kewajiban kita, dan anak itu lahir memang takdir Allah, tapi ada sebabnya. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, alah ya, karajiak nan tiok ari sajolah. Nan basuo-suo tiok ari sajo. Ibu-ibu lai sayang ka suami taruih malakik no lah pansiun ka lai? Lai. Sabagian padusi indak, Bu. Iya kan? Ha. Banyak kajadian itu. Lah pansiun suami, ati usia lai. Iya kan? Kawan samo karajo ambo tu cam tu. Ditinggal sajolah nan ibuk ko pai ka anaknyo ka Batam. Suaminyo ko sakik di kasua sajo tinggal sajo. Ha, tu. Nyo pai ka anak ka Batam. Ah, mati sorang sajolah baliau tu di ateh kasua bagalimang. Ah, mujua lai ado tetangga, cubo bayangkan. Ah, kajadian induak-induak nan model itu tu. Lai tadanga dek ibuk tu? Jan ditiru itu ndak. Indak dapek husnul khatimah nanti. Ya kan? Ya. Bapak-bapak iyo lo biko. Ya. Bapak-bapak iyo lo biko. Iyo, biko bapak iyo. Sanang tu lah ibuk tu. Baiko balan timbangan tu. Ndak barek sabalah tu. Iya kan? Kalau ado tu, ya. Ah, barangkek lang lai, ko ayam ang ndak batalua ko doh lai. Ah. Kama badan ko ka dibawo, ya kan? Ah, tu. Ah, kemudian para jemaah ko ibu-ibu nan agak mudo lah, nan masih produktif. Ya kan? Tetaplah berbahagia sama suami. Ado kini kecek urang namonyo selingkuh. Selingan indah, keluarga tetap utuh. Tu ndak mungkin tu. Keluarga pasti runtuh. Ado pantunnyo lai dapek dek ibuk? Dari balanti ka painan itu nan gadang muaronyo, dalam balaki bapacaran itu nan gadang sansaronyo. Cubolah ko indak. Ah, itu juo dalam babini bapacaran itu nan gadang bahayonyo. Bahayonyo, bahayonyo lai. Ya kan? Lah. Ibu-ibu, bara nan tahu bara macam buruang nan kito caliak di kampuang awak maso ketek? Banyak, ya? Lai tahu namo no? Balam. Murai. Katitiran. Barabah. Mintilau. Ah? Ah, yo, puyuah. Ya kan? Aneh. Ya, banyak, ya. Kito ambiak ampek sajo. Nan partamo balam, nan kaduo itiak, nan katigo ayam, nan kaampek puyuah. Iya kan? Andak ciek jo nan bisa ditiru tu dak. Lai ado balam. Ha, untuk mambina rumah tanggo. Nan tigo lai ndak salasai dak. Nan paliang parah puyuah. Puyuah ko nan batino, nan batingkah. Ah, caronyo mudah mancaliak, kan? Ah, iya. Iya kan? Badarah galak. Nyo alun dek tibo giliran inyo lai. Buruang puyuah ko gadang atau ketek? Panjang ikua no atau singkek? Tigo jari no atau ampek? Tigo jari puyuahnyo, Pak. Baa mangko sampai tigo, nyo pernah dipijak kabau dulu. Putuih ciek jarinyo ko. Isipaknyo jo kaki nan ciek lai kabau ko. Tangga gigi kabau ko nan di ateh. Sampai kini kabau ndak bagigi di ateh. Itu biso no kaki. Pareso ndak dapat kabau tu, ndak ado gigi sabalah ateh tu. Di bawah tu. Ya kan? Tapi itu ndak ado hadisnyo doh, jan ditanyo lah. Itu cerito klasik. Ya. Jadi puyuah ko, Bu, jan ditiru. Ko ibu-ibu ko jan ditiru, Bu. Ba itu. Ba mangko ketek ikua badan anaknyo, ba mangko singkek ikuanyo, ba mangko tigo jarinyo. Nyo ndak dapek kasih sayang di induaknyo. Ndak ado dapek kasih sayang. Induaknyo ko sudah batalua pai se lai. Alah mangko se nyo no puyuah jantan ko di pamatang. Kama lah bini den cari. Ari paujan talua ka diarami no pai. Tapi dek maraso batangguang jawab, mangko maaramlah puyuah jantan. Ya Allah, beri saya tenaga untuk mengaram. Iaram ino talua ko salamo 21 ari. Sambia maaram ko imbau no jo bini no. Ibo awak mandanga apak puyuah maimbau bini. Siang malam tu. Nan bini ko ndak po. Ha, sampai talua manateh. Lah baraja anak ko tagak, tabang, batanyo nyo, "Pak, awak caliak buruang murai ado mama, Pak?" "Awak ma mama awak, Pak?" "Itulah nak, amang ilang ndak tantu barimbo. Mati ndak tantu kubua, kama ka Apak cari, saba sajo nak." Ndak ibu-ibu mandanga ratok apak puyuah tu? Kan? Tu mangko jan ditiru induak puyuah. Kama induak puyuah tu, Ustaz? Mancari laki lo ciek lai, yo gata. Lah ado lakinyo, laki lo ni. Ya kan? Lah batalua lo jo laki baru tu ko. Ha, nyo tabang lah lai. Ya kan? Ha, beko lah sudah lo batalua jo laki nan baru tu. Tingga lo, nan laki ko lo maaram. Jadi, kalau ado apak kaparak-kaparak, pulang kapalak dek urang Piaman, ya kan, ka ladang, basuo induak puyuah ko dah abih sajo. Karano nyo gilo balaki panjang. Ndak tapaliaro, ha? Anak. Tu untuak ibu-ibu muda nan gaek ko ndak mungkin gitu lai. Manunggu ari sajo nyo. Ya. Ah, kemudian ibu-ibu lai, bapak-bapak lai, Bu. Apak-apak supayo rumah tangga salamaik, anak aman, ya kan? Nyo ndak narkoba, karano di rumah tangga tu, rumah tangga yang religius, yang agamis, ya kan? Nah, tiru, jan ditiru apak ayam. Kalau pai apak ka Kabupaten Solok, ado ibu kota baru kini di Arosuka. Ado patuang ayam gadang sinan. Ha. Ba mangko dibuek patuang ayam sinan, di Solok ko terkenal ayam kukuak balenggek. Ayam kukuak balenggek tu ciri-cirinyo ranggahnyo sirah, tinggi, rancak. Bulu no lah labek bulu rambai bakilek, gulu ikua bagaluang. Susuah panjang. Ganteng ayam jantan tu. Nyo bae bakukuak balenggek tu. Ku, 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 u, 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 u. Tapadayo ayam batino. Mandakek ayam batino ka sinan, lansuang nyo gareseh. Cir. Cir. Itu parangai ayam jantan mah. Ya kan? Dapek jaguang ciek. Ko, ka, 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 ko, ka, ka, ka. Nyo umpan nyo jaguang. Ya kan? Atau lah marokok sajo ayam batino ko. Ya kan? Disampai no ajat no. Indak malaporkan ka Pak KUA. Ya kan? Akhia no batalua. Ya kan? Nyo tojeh je jo. Ya kan? Tojeh je. Basalahan parangai ayam jantan ko. Basalahan. Buruak bang, apo pangainyo? Ya kan? Ya kan? Lai sayang apak ayam tadi ka bininyo, lai. Tapi kutiko batalua nyo, Pak. Kalau lah mulai bininyo maram, nyo ndak pulang. Bab itu, Ayam batino kalau lah mulai baram, badan lah agak kuruih, ndak seksi lai. Iya kan? Bulu tanggak, amo banyak, baun batuka. Ndak katuju dek ayam jantan. Iya kan? Alau itu sakicik ayam batino ka dalam sangkak marami talua. Cur. Cur. Pi dek nyo saba nyo arami talua. Manateh lah talua ka 24. Lah diajanyo mangakeh. Iya kan? Ah, basuo di simpang lampu merah di muko ko. Da, lah lamo nah Uda ndak pulang. Ambo ndak pandandam doh, Da. Anak Uda 24 ikua manateh dari talua sadonyo. Gagah-gagah sarupo Uda ko. Da, pulanglah Uda baliak. Ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, tasia samo anguih, malalah samo patah, manyuruak samo bungkuak, indak samo dicari, lai samo dimakan. Samo kito kakehan anak nan 24 ko yo, Da. Ai, bae no lo pantun dah basisia dek ayam jantan. Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali, jan tamanjo. Ai manjo juo diak, Uda lah babini ciek lai. Yo kurang aja. Lah sanang ati, Bu? Ai, itu parangai ayam jantan. Tapi apak ko ndak ayam ko. Ya kan? Tapi kalau nyo tiru ayam tu, atau apak ayam tu. Nah, ibu jan jadi induak puyuah. Apak jan jadi apak ayam. Lah bara? Duo ya. Nan katigo, itiak. Itiak ko, Pak, dek ambo gubalo itiak maso kaciak dulu disuruah dek urang gaek. 12 nan batino, aciak nan jantan. Iyo. Iyo bana, kalau dicaliak bunyi itiak ko, ndak picayo awak nyo bini 12. Nyo bitu se bunyi. Eh, eh, eh. Maleo-leo sajo tu. Kalau itiak batino tu kareh bunyinyo, labiah-labiah kalau sadang talua. Eboh kandang. Alah sudah bininyo ko batalua, batanyo apak itiak, "Diak, lah sudah batalua?" "Lah, Bang." "Bara talua?" "Awak 10, Bang." Nyo tanyo ka 12-nyo. Lah salasai batalua. "Ah, maram lah lai," ceh. Rupo itiak batino ko, Bu, palawan ka laki sado. Bacilalek di bibia. Muncuangnyo samo jo peluru Rambo. Tat, tat, tat. Ya kan? Ah, jano ka laki no ko. Sapadiah tu ikua den majan talua. Aden jo ang suruah maram. Waang lah maram lai, ceh. Ha. Acu itu bini itiak tu sadonyo. Iya kan? Itiak jantan diparentah model itu, malu amuahnyo kepala rumah tangga. Kalau manyarayo elok-elok mungkin amuah. Diparentah ndak buliah. Ha, kan ado lo ibu-ibu jadi pegawai negeri, tu raso bangga nanyo. Suaminyo swasta, dapek lai sakali indak, lah rasaki. Eh, jan mangangkang sajo. Aden pai ka kantua ko, ah. Tu banyak kain di mesin cuci, jamuan yo. Jo celana-celana dalam tu kan, jan dipadia sajo di lua. Ah, itu masuak narako padusi tu, itu. Pamarentah kalau minta tolong ndak baa. Iya kan? Antah di ma dapek aka di apak ayam ko, Pak. Sarayonyo marami talua ko, di apak itiak ko. Nan ni apak itiak ndaknyo ndak amuah bini maram kan, awak maram kan. Tulak ansua namonyo. Iya kan? Hanyo ndak lah. Hanyo sarayoan marami talua ko ka induak ayam. Induak ayam ko kok bara ko dapek fee ko lah. Iya kan? Baram ilo talua itiak ko. Lai manateh tigo pakan? Eh, indak, talua itiak taba. Iya kan? Limo pakan mangko manateh. Lah kalua dari talua lamo induak ayam ko tamanuang. Sabab anak balain dari awak. Nan tarami talua, tibo induak ayam dari Solok. Ah, tamanuang kak. Dek awak cotok awak runciang, dek nyo picak. Kalau cotok ayam kan runciang. Cotok itiak, picak. Dicubo maaja anak ko mangakeh, lai amuah no? Indak. Nyo baranang masuak aia. Nyo anak itiak mah. Lah tipih kuku dek mangakeh. Lah kariang aia liua dek mangokot. Nan anak baranang masuak aia. Katigo-tigonyo marugi. Induak itiak ndak dikenal dek anaknyo. Apak itiak indak kenal anak jo awak. Iya kan? Induak ayam salah kap. Lamo-lamo itiak ko tu gaek. Nan apak itiak jo induak itiak cako. Iya kan? Nan anak itiak tambah gadang. Ha. Jadi lah lamah-lamah induak itiak ko, padonyo mati percuma, atungkonyo gulai ijau di urang Kuto Gadang. Ya kan? Ha, itulah sejarahnyo itiak digulai ijau. Ya kan? Itiak ko kan anyia ko. Ah, kalau jo gulai ijau, itu kurang anyia. Antah kok ka model itiak tu lo awak. Ha, sio-sio lah anak. Nyo gulai ijau dek anak ni. Ah, nan rancak nama buruang balam. Iko sarana untuak dapek husnul khatimah ko. Kalau rukun se awak, sabananyo rukun di rumah, rukun di masyarakat. Iya kan? Rukun awak sakampuang, saalaman, sabalai, samusajik, sasumua, satapian, sapinang, sakarambia, sarumpun, sarupo urang Minang di Cipinang, Pak. Itu ka makin tagok batang pinang tu. Sabab rumpun no ciek, walaupun kampuang babeda-beda di Minangkabau. Nah, inilah kelebihannya. Dimulai dari rumah, terus ke masyarakat, baru bernegara. Ibda' binafsik, kecek Allah. Jadi, nan ka ditiru, buruang balam. Balam ko nyo ndak KB doh, Pak. Cuma taluanyo memang duo sajo. Ya kan? Ha, nyo ndak KB doh. Ya. Jadi, kalau lah maram balam batino, dek taluanyo duo tu capek maram. Ha. Ah, nan jantan siko inggok, samo jo urang salat bajamaah baduo. Nyo unian bininyo ka maram. Sabab 10 hari beko tu paruik no lah litak. Badan no lah gairah, ingin mangirai bulu. Iya kan? Ha, ingin mencari suasana baru. Adek lakinyo ado di lakang, nyo ndak paralu ma-WA doh. Babisiak sajo. Ado nan ka cicih. Lai takana cicih? Urang Bukiktinggi ndak takana jo cicih? Ha, ndak urang Bukiktinggi. Cicih tu di urang pasisia takuyua. Di urang Piaman ka sungai. Ya kan? Ka sungai. Kalau ka sungai urang Piaman, tu tando ka pipisnyo. Ya kan? Ado Bukiktinggi cicih. Ya, karai. Ado nan ka cicih dah. Hanyo gantian nan jantan ko maram. Apailah nan batino ko tabang. Ya kan? Nan jantan ko lo maram. Lah sudahnyo makan, minum, mangirai bulu, cicih sagalo macamnyo, nyo inggok lo di lakang lai. Lakinyo lo maram 10 hari. Ya kan? Ha, gantian. Saiyo sakatonyo, sakacak sagamak, saayun sapakuak. Ya kan? Ah, kamudian laki-laki ko lah tasak lo buang aia. Udah ka tajik. Ya, hanyo ganti lah. Sahari lah maram talua manateh. Balam lai baraka? Indak, tapi binatang instingnyo tajam. Sejarah ko kito tarimo kutiko tsunami di Aceh. Iya kan? Ikan keluar dari laut, pergi dia ke pantai. Buruang-buruang laut tabang ka gunuang sadonyo. Karo di ateh bukik, ebohnyo ndak baraka doh, tapi instingnyo tajam. Manusia barakal, tapi parasaan kurang. Hanyo bauruik-uruikan di lauik tu, sasudah ari gampo. Iya kan? Tibo tsunami leh, nyo guluang. Iya kan? Ha, ini bapak-bapak ibu. Buruang lauik tabang kasadonyo ka ateh bukik. Ndak ado kanai tsunami. Iya kan? Jadi, burung ini instingnya tajam. Lai namuah buruang balam ko satalah taluanyo manateh lansuang padi jo milukuiknyo agiah ka anaknyo? Indak, Pak. Nyo cari, namonyo ko, talua langau ko, balatung. Nah, tu kan lembut tu, lu nak. Ajo itulah nyo suok yo anak, sampai umua bara tu. Ya kan? Baganti-ganti nyo manyuoki. Lah tumbuah sayok anak ko beko, baganti-ganti nyo mambawo tabang. Aco itu rukunnyo balam barumah tanggo. Mangko anak balam tu, Pak, tanpa dilipstik, Bu. Bibianyo merah. Rancak. Iya kan? Kakinyo merah jari-jari tu. Sayok rintiak di kuduak. Sayok panjang. Tabang kuek, bunyinyo bagayo. Lai pandai, Bu, maniru bunyi balam? Nah, bialah den cuboan. Bang, kok bisa bagayo bunyinyo? Karano ayah jo induaknyo saiyo sakato mamaliaronyo. Ya kan? Jadi, kalau dalam segala hal kita mulai dengan yang baik, insya Allah akan ditutup mati kita dengan yang baik oleh Allah. Untuk disimpulkan, Bapak kalau pergi umrah dan haji, kan ado namonyo sa'i. Awak mamulai sa'i tu di ma? Di Safa. Berakhirnya Marwah. Dalam Quran, "Inna safa wal marwata min sya'airillah." Ada sesuatu pelajaran agama bagi ulama-ulama terdahulu, namanya ilmu tasawuf. Katanya ilmu untuk membersihkan hati. Ya kan? Para jemaah yang terhormat, orang sa'i namanya dimulai di Safa. Artinya apa? Memulai usaha itu yang bersih. Tasawuf tadi kan membersihkan hati. Jadi Safa kita mulai usaha kita dengan yang bersih. Nanti berhentinya sa'i ini di mana? Sudah sampai tujuh kali di Marwah. Marwah itu kata Buya Hamka, murwah, harga diri. Nah, jadi kalau kita mulai usaha kita dengan yang baik, maka harga diri kita terpelihara menjelang kita mati. Itulah nan diminta dek Nabi Ibrahim ka Allah. "Waj'al li lisana sidqin fil akhirin." Jadikanlah saya jadi sebutan yang baik bagi orang sepeninggal aku. Ado Nabi Ibrahim ko sampai kini disabuik urang nan buruak? Ndak ado doh, Pak. Ndak ada. Anaknya disuruh Allah menyembelih, dia mau. Ya kan? Jadi, asa usaho awak manggaleh, mulai lambek. Jan dikicuah pambali. Jadi pejabat, jan kito korupsi. Arago diri awak jatuah sudah tu. Banyak urang korupsi ko di sidang, Pak, takajuik, dicecar sekian pertanyaan berjam-jam oleh jaksa, takajuik, stres, mati. Itulah jatuah harga diri awak. Ya kan? Nah, murwah namanya. Kalau ado apak bisuak ingin jadi wali kota di Jakarta, ingin jadi gubernur DKI, ya kan? Itu jan, kini kalau Nabi Yusuf, Pak, masuak pinjaronyo dulu, baru jadi rajonyo sudah. Kalau Yusuf nan kini jadi rajo dulu, baru masuak pinjaro. Nah, itu namanya. Ya, karano ndak dimulai usaho dengan yang bersih. Kalau bersih usaha kita sebagai pedagang, bersih pekerjaan kita sebagai pejabat, ya kan? Apa saja pekerjaan kita di dunia ini ditakdirkan Allah, maka nama baik kita akan terpelihara sampai kita tua. Akhirnya nanti kalau meninggal, lidah kita akan ringan membaca kalimat la ilaha illallah. Kecek Allah dalam Quran di ujung surah Al-Fajar, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Iko ambo baco patang ko di khutbah di Musajik Fatahillah Tanah Abang. Wahai hamba-hambaku yang mempunyai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah ke hadirat Tuhanmu dengan reda dan keredaan. Fadkhuli fi ibadi, masuklah ke dalam golongan hambaku, wadkhuli jannati, masuklah ke sorgaku. Mudah-mudahan jamaah Minang sarumpun Cipinang, sadonyo dimasuakan dek Allah ka sarugo. Amin. Baitu jo Ustaz Ristawardi, nan namonyo bamasalah, wah. Tapi mudah-mudahan ndak dipermasalahkan oleh Allah nanti, batamu kito di sorga Firdaus. Itulah tausiah kito sore kini, nan salah dari ambo sadonyo, nan bana dari Allah. Ambo apak persilakan baceramah samo jo mamanjek kayu gadang, Pak. Kayu gadang tu ado ndak nan balumuik? Ado ndak nan labah di atehnyo? Ado. Ado ndak rantiangnyo nan lapuak? Ado. Salamo ambo mamanjek batang maraiah dahan, Manitih rantiang. Kok tagoyang bungo sadang kambang, talando putiak sadang lakek, tasintuah buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Kepada urang siak, mamak rumah, tuan rumah, niniak mamak, urang Minang sarumpun Cipinang, ambo mintak maaf lahia batin. Jadi, maaf ambo tu ah. Ya kan? Samo-samo ya. Ibu-ibu, bapak-bapak, ndak ado nan salah. Ya kan? Ndak ado nan salah. Nan lalok-lalok saketek tu lah ambo maafkan. Biaso tu kalau awak mandanga. Ambo nan mandanga takalok jo ambo, Pak. Awak ndak beraktivitas. Tapi kalau penceramahnyo ndak ka lalok kayaknyo tu. Ya kan? Ah, biaso tu. Nah. Kalau ado karambia, ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Tantu sasuai jo jadwal, karano urang banyak maimbau. Ha, pantun ciek dulu. Ya kan? Ayam goreng restoran Sinjai. Ha, di ma restoran Sinjai tu? Di Madura. Abang ko sampai Ustaz ka sinan. Ah, itulah, diulah YouTube ko. Nyo undang di urang Surabaya. Nyo bao ka restoran Sinjai di Madura tu. Ayam goreng restoran Sinjai panjang jambatan Suramadu. Kok lai jadwal kito sasuai, insya Allah kito batamu. Amin. Banyak maaf. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.